Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 6, karian 1 khou rui 6, karian 16 khou rui 18. Lungcsimei khang tiimei lam khou Jisu rui dincloumei. Nangniw tuang ravchaptatmei taanv tei meic nunc rui how khang rui ta lian mak khang ramh thay o. Mi kumna ta ni thei tingkauh thangc bammei nangniw Pu khou rui nangniw swan laatow ni tu hamh e. Lungcsimei nunc khang nang rui tiipatpui ganv khou, gaylwn swmei nunc rui meic nunc rui thuanclou pwkhang rui synagogue khou khatni chaengdai khou swlianmei tei kumna nang sw rio. Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, kaniw tuang swan kaniw laatang the. Nang rui lungcsimei khang tiipatpui ganv khou, nang tuang nzat baanv rui tiimei tei mbaih baanv ta tithay rio. Nang rui tiimei tei meic baihmei khou tithay khang hamh e. Kumpwkhou meic thay makna taanvmei tei thaymei nang Pu rui nang khang swan tii puni. Huayneymei lam khou dincloumei. Nangniw huayneypui ganv khou gaylwn swmei nunc tei kum rio. Kalam thu, kaniw tei meic nunc rui how khang synagogue khou khatni meic gaymei chaengdai kun kun khou dingna huayney ni e. Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, kaniw tei kaniw tuang swan laatang the. Tiki, nang huayneypui ganv khou, nang kailungc khou gutna, kaikham mbanglouna, mik rui how makmei nang Pu khou huayney o. Kumpwkhou, meic thay makna taanvmei ta howmei nang Pu rui tiilou puni. Munthiangmei lam khou dinclou danmei. Nangniw munthiang pwkhou, gaylwn swmei nunc kumna nchung sui sui palun sw rio. Kalam thu, kaniw munthiang e twmei meic nunc thay kandiu khang kaniw hei tei sw e. Ai rui nangniw khou kaling siangna sa tuang e, kaniw thu kaniw tuang swan laatang the. Tiki, nang munthiang pwkhou, nang pi khou thau tei o, khatni nang zauc phi o. Kumpwkhou, nang munthiang e twmei meic nunc khou lian makna, tiki mik rui how makmei tingkauh thangc bammei, meic thay makna taanvmei guay howmei nang Pu rui nang khang swan tiilou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei hei Kaipouc Jisu Khrista rui na latdyn kathumh aniu khang salou e. Lungcsimei nunc khang tiimei lam khou, huayneymei lam khou khatni munthiangmei lam khou, aniu Khristianmei khang hei mi kathumh hei taanc ruayna bam ti thei, Bumaengh panty khang zaeng gay e sa e. Bumaengh tuang zaengluan khou nthuihmei, neihlamei rui padikmei laatow e. Rav kalummei, baanvdaihna tiipatmei, munthiangmei twmei hei aniu guay rui na aniu panty khou tachuina ta bam ti thei, ravsuai ravdam rui na aniu bumaengh khang kathiu la kumna tisw e. Aniu pum hei mei tuang du, mei tuang bumaengh nai twna lung bam tuang e. Mei tuang bumaengh, mei tuang mei du makpui kan khou aniu guay kaphouna, phouna kum tuang, karaeng bam tuang kum tuang de. Kum zaeng rui na aniu tuang du hei ravsuai ravdam mak e thei, na thei kani de, katak ti tu timei thei, thei kani de. Bumaengh tuang tak tu thu rav kalummei hei e. Ravguangc khou mari nai tan tanna, kariang nai tan tanmei hei aniu guay tuang thau e. Laatowmei khang suang tiipatmei rui gay e twna ni aniu rui sa e. Baanvdaihna tiipat khang naimei kathuic rui na, makmei kasang, naimei kasang, Ravguangc zanc khou tiipat ri thei gay e sa e. Heikumna munthiangmei twmei rui ni aniu panty khou tabui tuang para thay duan, nsilou bou, tithaylou bou, ti thu, tiningtow kaluailou tuang e. Munthiangmei rui na maansei hei tian khou na rui lung tuang ra mak ge, taektw taekzang khou na rui lung tuang ra mak ge. Tiki Ravguangc lat khou rui, Ravguangc muang khou rui patmei latkaeng bumaengh khou tei rui na lung ringh tuang e. Aniu guay Ravguangc khou ndapna, Ravguangc khou tarina, mbaanv tuang taektw ta thiakmei ganv khou Ravguangc khou tarina loumei tei rui na aniu khang duan gaymei e, akhatni maan gaymei e. Mei kathumh, tiipatmei, huayneymei, munthiangmei, mei kathumh hei aniu guay panty khou sinswna khatni Ravguangc zanc khou bam ti thei, taanv ti thei, aniu khang neihlamei phang puni, Jisu Khrista rui salou the. Kin taw ganv thu kung the. Gay taanv taanv khang ti tei, taw thu social media khou publicity sini the. Asei daw sini lockdown ganv khou maansei ganv azuh tu publicity khang na rui maansei taanv bam khou ni nuh e. Maansei lungning than thiak na Ravguangc zanc khou rui taanv bammei maansei azuh nai. Ganv phay khat lungc khou ganv riak 900na 900 taanv bam khou ni nuh e. Maansei ganv khat rui na thu media khou na nchin khang ni sw bam khou ni nuh e gay taanv. Thow kummei social media khou, WhatsApp khou, Facebook khou, Instagram khou, Telegram khou, heikummei tuang tha khang na, cham tha khang na, kaniw guay photo kapna hei tuang talou kan the, hei tuang zatlou kan the, mi tuang tiilou kan the tw khang na, sw ti thu mei tei laanmei the. Maansei guay rui sa thuakloumei tei, sa karuhloumei tei, hei tei swan kaniw guay swan laa tang the. Aniu guay swan laa tang the. Ravguangc rui tiilou nimei tuang swan tei laatow tu nuh mak ge twna salou the. Heikum bi zaeng rui na aniu Khristianmei guay thu maansei rui sa thuakloumei khang ta na hamhna Ravguangc hu khou nchumhna taanv pat khang, Ravguangc hym tidai pat khang, Ravguangc ta chakhwang swna, meic nunc ta chakhwang swna, Ravguangc le nana na mari gayna bam khang, heikum e thei ryanra bammei nunc ta nkhang galou khang, taanvmei ruaimei kaguay hei meic lungning sing khou rui patna, neihla zaeng gaymei, rigunmei khatni zaeng gaymei tei laatow aniu khang Ravguangc zanc khou talou khang Poubauhmei Jisu Khrista rui aniu ta kabaihpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou ringhmei Ravguangc tuang suaihiam zauzian gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.